Sabang melayang, bulunya jatuh di tengah ladang. Banyak bujang nande naik pandang, udah juoyonan tak bayang. Banyak bujang nande naik pandang, udah juoyonan tak bayang. Ini kota wisata, singgah Saban tadi kebun bungo. Nasi tasu udah tak kanan, nasi baku acu ayam mato. Nasi tasu udah tak kanan, nasi baku acu ayam mato. Multiple uses out of it. We're mainly going to use it when we go camping. But it has multiple speeds. Nanani buah manggi, kadinai makan sangu bijinyo. Sampai bilo udah kaden nanti, sampai badan dah bisa cunyao. Sampai bilo udah kaden nanti, sampai badan dah bisa